Pamiarsa, uji coba operasional tempat pengolahan sampah terpadu utawi TPST ring Kesiman Kertalangu nénten mamargi antar. Sampun sawatara pamargi kaandegang sangkaning pawehan pawangunan. Kahanan inucap polih uratian saking DPRD Denpasar. Nampenin pikobet inucap, anggota DPRD Kota Denpasar Anak Agung Susruta Ngurah Putra nyangsayain indik efektivitas TPST puniki. Santukan ritatkala uji coba, pengolahan luu durung penuh nanging sampun ngarepin akéh pikobet. Susruta taler ngulengang indik jadwal operasional sané sadurungnyané katarkayang ring panguntat Oktober warsa 2022, sadurung pamargi G20. Nanging kantos mangkin durung wénten gatra janten indik operasional penuh inucap. Ring pamargi uji coba pangoperasian taler kaandegang ajebos sangkaning wénten pawehan, sakadi masang instalasi pembuangan gas metan. Susruta ngwedarang yéning raabnyané sampun nénten becik, dadosnyané ngawit saking perencanaan sampun kauwah. Anggota Komisi 3 taler marasa osah napi malih tempat pembuangan sampah air Sarbagita suung katutup. Pamargi inucap ngawinang kawéntenan luu ring Denpasar mawali ngarepin pikobet. Tios punika, TPS 3R taler durung sida ngruruhang pamargi indik kawéntenan luu ring Denpasar. Bali Post nguningayang.